getiro. Abaisi bamuchinga tiga twenguye getiro. Oyoro musacha tiga tenene torore. Oyoro musacha tiga tenene torore. Onyero boli mengonjo ya mabine gotelie. Onyero boli mengonjo ya mabine gotelie. Azuite muri getiro, muri getiro, muri. Akungumoko bankirero mwagonkiri jitwoni. Akungumoko bankirero mwagonkiri jitwoni. Abaisi banyagengerero twenguye getiro. Abaisi banyagengerero twenguye getiro. Oyoro musacha tiga tenene torore. Oyoro musacha tiga tenene torore. Onyero boli mengonjo ya mabine gotelie. Onyero boli mengonjo ya mabine gotelie. Tenene torore. Onyero boli
siengata abangina wanyuwete bagukura abangina kura bamura barujaje mate Mirimbo kewe ne mojengo Okwanye bamura baito Mirimbo ke nyamarambe Okwanye bamura baito Moto wonjiri otiri Okwanye bamura baito Ogenda baka suneka bojari Okwanye bamura baito Sigaita babera mani Sigaita babera mani Erero tuwa magoro Erero tuwa magoro Johnny Michael Kabondo Fredrick Nyabuto Diosiri Nyabuto Overo Diosiri Maisha Bayabera Mani Number 2, Ogari Mokoro. Number 3, Johnny Orubundi. Number 4, Rikongo Nyawarati. Number 5, Nawoigo, Tumanya Konyora, Ojiri Oino. Number 6, Teni Kenyanya. Number 7, Kiraka Mojama. Number 9,